Pamene mpira ukufuna uyambe pompano, Amalawi anzanga, iye ayini, ngokukumbutsani kuti kuno kwachako bwino, kuno kwacha kwa mitambo dere, timashowers patali patali, chakummawaku kunawala kadzuwa. Komabe iye ayi, ife tili pano kuti tikusangalatseni ndi mpira umenewu, mpira wa DPP FC komanso Tonse Alliance. Apa pakukonzedwa pang'ono-pang'ono, patali patali, akulongosola ziwiri zitatu, chifukwa goalkeeper wa DPP amene adamuchotsa kuti asagwirirenso timu imeneyi akukambirana ndi ref ziwiri zitatu kuti iyeyu akufunitsitsa akhalebe pa golo, pamene ku golo la DPP FC ku ayikako mzimayi kuti ndi amene agwirire. Timu yonse ndithu tikuiona yavala zamakaka, blue, DPP mmene mmayidziwira muja. Komanso kwinaku Tonse Alliance zikuoneka ngati ambiri m'bwalomu. Tione bwinobwino maplayer ambiri kumeneko amene alowa mground, avala zamakaka ofira, mwinamu mwa green. Pambalipo ku substitute ndikuona mtsogoleri wa UTM FC imene idapanga alliance ndithu ndi MCP ali poteropo, akuyang'ana modabwa komanso akuoneka wanjala. Zikhale bwanji mmenemu? Aa, goloboy, goloboy wakale wachipani, kapena tinene kuti wa timu imeneyi DPP FC, wakakhala pa golo yekha yekha, wakakhala pa golo, sakufuna kudikiranso kuuzidwa iyayi. Timu ina yonse ya Tonse Alliance yalowa ground, pamene timu ya DPP FC yangoyima koteroko kumutonzatonza, kumutosatosa goloboyi wawo wakale. Sitikudziwa kuti zithe bwanji pano. Amalawi, iyayi, mukhale pompo, musandisiye ndekha ine, ndikhale ndikukupatsirani masewera amenewa mwatsatanetsatane. Langa dzina DJ Zimbabwe wa ku Malawi, Pastor Waisoni Busa, yekhayo amene amakhala kupereka chilimbikitso kuno kwathu ku Malawi.